Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu Ministériu Obras Públikas konsolida nafatin kooperasaun servisu hodi apoia setór privadu ho di'ak. Iha ámbitu avaliasaun servisu no reflesaun ne'ebé mak organiza husi Ministériu Obras Públikas ho emprezáriu nasionál sira, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste husu atu nafatin iha kooperasaun servisu ne'ebé di'ak entre CCI-TL no entidades hotu, nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Líder CCI-TL informa asuntu ne'e tanba atu garante nafatin kualidade projetu sira ne'ebé mak iha rai-laran, presiza iha komunikasaun no kooperasaun servisu entre entidades hotu. Nune'e líder CCI-TL ne'e konsidera sorumutu ne'e importante tebes tanba bele buka solusaun ba difikuldade sira ne'ebé durante ne'e setór privadu enfrenta. Ha'u iha sujestaun ida, señór Ministru, para ita atu komunikasaun di'ak, ami iha parseria ho ministériu barbarak, Ensinu Superiór, Trade Invest, Desportu rasik. Karik permite ami-nia proposta ida Konsellu Konsultivu do Ministériu Obras Públikas, ne'ebé ami mós hola parte laran para ita akompaña hamutuk prosesu sira-ne'e. Tanba dala balu projetu sai ami la hatene. Iha munisípius ami la iha koñesimentu. Asin ke ezekusaun ou prezente sei iha problemas. Ita la hatene sé mak emprezáriu ida-ne'e. Ha'u hatene katak iha polítika ita hotu nian, liuliu maun boot, ministru rasik, ita hakarak fó moris ba maluk seluk-seluk. Ita koñese ne'e, timoroan hotu-hotu presiza dezenvolve. Ita karik fini, balu moris, balu mate. Maibé sira moris ne'e, mós bele fó moris ba sira seluk. Maibé ha'u hanoin tempu ona, ita atu tama ona iha faze ita atu kontrola didi'ak. Atu nune'e ezekusaun projetu sei ita hatene fó ba sé, iha kondisoens ka lae. Por ezemplu, horibainhira importadór foos. Maun boot rasik husi Ministru PSM halo karta ida ba ha'u, konfirma katak empreza boot liman importadór duni ka lae. I ami koñesimentu katak sira importadór iha kondisoens. Pelumenus komunikasaun sempre presiza loke ba malu, tirando konflitu de intereses, para ita hotu iha responsabilidade ba ezekusaun sira-ne'e, ita bele akompaña. Ministru Obras Públikas hateten, governu sei servisu hamutuk nafatin ho CCI-TL no entidade hotu, hodi buka solusaun ba dezafiu sira ne'ebé durante ne'e enfrenta. Enkontru ne'e hodi rona mós sira-nia preokupasaun, saida mak sira hasoru, saida mak governu bele ajuda, saida mak governu nia problema para atu korrije. Ho nune'e, ita bele hadi'a ita-nia setór privadu, kompañia nasionál sira, para sira mós bele dezenvolve sira-nia an. Ho nune'e mós para iha futuru mai sira bele halo, iha kapasidade hodi halo investimentu ruma, no sira maka sei loke, iha oportunidade loke kampu traballu ba ita-nia joven sira. Selae ema hotu hanoin tane liman hotu ba governu, ne'e susar. Tanba ne'e mak ita agradese, mezmu ke sira ho kapasidade ne'ebé sei limitadu, sira-nia kapitál ne'ebé sei limitadu, maibé sira esforsu an, sira haka'as an para sira hakarak dezenvolve sira-nia an. Ida-ne'e importante, tanba ne'e mak ohin hasoru, Primeiru-Ministru mós mai, atu fó hanoin, fó fali espíritu foun ba sira, atu ho sira hotu, atu rona sira hotu nia problema, ho nune'e, governu hamutuk ho sira, hodi dezenvolve sira hotu ninia. Tuir dadus ne'ebé mak iha hahú husi tinan 2016 to'o tinan 2022, projetu sira ne'ebé abandonadu no pendente hamutuk 37. Adérito Ximenes, Luciano Amaral, GMN.